Bolognese Mam. Dwi'n nerfus. Dwi'n gyffroes. Pam? Heddiw dwi'n dechrau swydd newydd fel cogydd mewn tŷ bwyta da yn y dref. Hwyl fawr caffi'r greasy spoon a helo gegin y plas. Dwi eisiau dweud wrth bawb, dwi'n hapus iawn. Pob lwc, Steffan, mae mam yn dweud pan dwi'n mynd allan o'r tŷ. Diolch, mam. Dwi'n rhoi cwtsh i mam. Mae mam yn coginio'n dda iawn ac mae'n helpu lot. Dwi'n caru coginio. Diolch i mam. Cofia, Steffan, os wyt ti'n styc, rwyt ti'n gallu gwneud Bolognese. Mae mam a fi yn chwerthin. Mae Bolognese Mam yn chwedlonol. OK, dydy e ddim yn fwydi ser ffilm a chwaraewyr Bluebirds, ond mae e'n fendigedig. Dwi'n cerdded i lawr y stryd. Mae'n 7 o'r gloch y bore a dwi'n gorfod cyrraedd cegin y plas am 8 o'r gloch. Ond dwi eisiau cyrraedd yn gynnar. Dwi'n mynd ar y bws a dwi'n mwynhau gweld y dref o ffenest y bws. Ond dwi'n nerfus. O na, mae problem. Mae plismon yn y stryd yn stopio traffig. O, pam heddiw? Pam fi? Dwi'n mynd i fod yn hwyr. Ond dwi'n gwybod ble mae'r plas a dwi'n dechrau rhedeg. Dwi'n gorfod cyrraedd ar amser. Dwi ddim yn gallu gadael Thomas Baptiste, y cogydd enwog o Ffrainc, y bos, i lawr. Drws y plas. Dwi'n rhedeg trwy'r drws ac yn cwmpo yn fflat. Dwi'n edrych i fyny ac mae Thomas Baptiste yn edrych yn flin iawn, iawn. Rwyt ti 1 funud a hanner yn hwyr, mae e'n dweud. Sori, Thomas. Mae Thomas yn cerdded i ffwrdd i'r gegin yn flin. Ar dy draed. Nawr. Mae lot o waith. Torri moron a pilio tatws. Pilio, torri, golchi. Dyna be dwi'n wneud trwy'r bore. Dwylo coch fel y tomatos yn y salad. Mae'r gwaith yn ddiflas a dwi wedi blino, ond dwi'n meddwl am eiriau mam. Rwyt ti'n gorfod gwneud y orau glas a gwenu. Felly dyna be dwi'n gwneud. Pilio, torri, golchi, gwenu. Popeth mae Thomas Baptiste yn gofyn, dwi'n nodio ac yn dweud, iawn, chef. Steffan? Llais mawr Thomas yn cyfarth. Mae e'n goch a gwyllt a dwi'n siŵr bod stêm yn dod allan o'i glistiau. Problem? Dwi'n gofyn? Problem fawr. Dydy'r fan delivery ddim yn gallu dod heddiw ac mae celebs a phobl bwysig y dref yn y tŷ bwyta'n aros am fwyd. Dyn nhw ddim eisiau bwyta beans ar dost. Dwi eisiau ti fynd i siopa. Iawn? Dwi'n cael rhestr siopa hir iawn, yn hir fel y stryd fawr. Ar ôl siopa, dwi wedi blino'n ofnadwy. Mae Thomas mewn hwyliau drwg wrth gwrs. Mae Thomas yn gweiddi ac yn rhegi ac mae'n swnllyd iawn. Ac wedyn dwi'n gweld Thomas yn cicio popty y gegin. Problem arall? Dwi'n gofyn? Problem fawr arall. Dydy'r popty ddim yn gweithio, mae Thomas yn dweud. Mae'n edrych yn drist. Dim bwyd a dim popty. Dwi'n mynd. Ac mae Thomas yn cerdded allan o'r gegin i'r stryd. Ond cyn mynd, mae'n dweud, Steffan, ti yw'r chef nawr. Dwi'n gadael. Mae pawb yn edrych. Fi, Steffan Hughes yn rhedeg cegin y plas. Dwi'n gwenu,
ond dwi eisiau crio. Yna mae archebion yn cyrraedd y gegin. Oysters, risotto madarch, pysgod, steak. Be dwi'n gwneud? Dwi ddim yn gwybod sut i goginio bwydlen Thomas Baptiste, chef gorau'r wlad. Dwi'n gogydd proffesiynol, ers 4 awr. Dwi ddim yn gallu gwneud hyn. Dwi'n gorfod cael tŷ bwyta ar gegin a siomi celebs y dref. Yna, dwi'n clywed geiriau mam eto. Cofia Steffan. Os wyt ti'n stuck, rwyt ti'n gallu gwneud bolognese. Dyna be dwi'n gwneud. Dwi'n siarad â staff y gegin. Dwi fel capten tîm rygbi yn yr ystafell newid cyn gêm Cymru a Lloegr. Bolognese, wrth gwrs. 2 awr wedyn. Mae'r celebs yn y tŷ bwyta yn hapus, ac mae'r bolognese i gyd wedi gorffen. Mae Steffan a phawb yn y gegin wedi gweithio'n galed heddiw ac wedi blino. Bolognese ar y fwydlen eto fori?